cancer ang putik. Ano ko po? Kunin mo yung kabayo, kunin mo yung kabayo. Give us your horse. Sige. Give us your horse. Walk. Guminit ka. Sige. Uy, huwag ka patayin. Huwag ka Hindi. patayin. Ano lang yun, warning shot. Hinihit ako eh. Hmm. Tell us Cry. joke. Tell us joke. Ano nga, tama. Make us laugh. If Make you us make laugh, us laugh, bro. we leave you alone. Bibigyan ko 1M. 1M. Yaman mo naman. Siyempre. 100k lang. Uy, namamati sila dun, no? Ubus na sila. Okay, I'll tell a joke. Okay, go. Now, If it's not funny, James Drew. Pinoy pala to, no? I kill you. Sit tayo, sit. Naghahanap pa yan Ang online, tamo. ina mo, puta. Sino yun? Your mom is Your full. mom Uy, is... uy, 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 uy. Kupal ka, ha? Kupal ka, boss. Patayin. Mm, mm. Patayin. Sunog ang mukha. Patayin. Your mom is full. Putang Gusto ina pa. mo. Ba, tumitigil ka pa, ha? Lager si Gago. Wala ka. Ngu. Aba. Tumatakbo si tanga. Kupal. What you say? Nga, moto pa ko. Baka nakatakas. Mm, Uy! bawal yan. Patay mo. Oh. Oh. Oh, ano ngayon? What now? Why you run? That's not Huh? funny. My apologies. No running. I'm so sorry. Okay. If you make us laugh, I will reward you. No more running. I'm just noob. Now tell us your joke. Find a joke. Mag-sit ka. Ino mga role players ang pota. Maximum profit yun eh. Okay daw. Tagal. Gagi tapos bata pala na to, no? Tapos umiyak na siya. Di ba? Ay, gagi yun na. May nakalamta naman dun. Patay mo na. Punta na tayo dun. Hindi pwede. Commitment to. Oh, sige. If you If you have... have 10 kids, what would you do? What? What? Girls. Ha? Ah, ano daw? Ha? Nagil! What? Then what? Stupid! Bigyan ko ng 100k. Wag mong hit players, busy daw. Si Propeller. Yun na. Ayun na naman si Propeller. Trailer nandito. What? Go away! Lugin. Kailan mo ka? Tara, patay natin. Rina kayo. Kaya ba?
Mount up ako. Uy, paano si James Drew? Ay, swala! Nakatakas na ba yan? Paano si James Puntahan mo Drew? muna, puntahan mo, baka makatakas. Hindi, sayang to. Mamatay na to. Tingnan mo ka. Ay! Ay, mamatay na ako rin na. Patay siya, gago. Si James Drew! Yung joke natin. Hindi na dumating. Puta, si James Drew, nakawala.